iteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonesha kure rya channel yanyu Muhuza TV. Uyu munsi turi kwigenekerezo ya 29 ukwezi no kwa kabiri umwaka no w'ibihumbi 2024 na makuru tuza kugaruka ari niko yariko aravugwa mu gisata c'umutekano ariko kandi gifise aho gihurira n'igisata c'ubutungane. Na makuru tuza kugaruka kubejeje kuba ibujumbura mwibohero rikuru rya Mpimba. Ni inkuru yatangajwe mu gatondo ko kuri uyu munsi, bamwe bafata ko ari inkuru y'ibinyoma, gusa twatohoje ndetse n'amasoko yacu abandanya kudukusaniriza ayo makuru. Mu nyuma nibwo tubonye inkuru yemeza ko koko vya bintu vyoba vyakozwe. Muti nibihe? Ni ibihejeje kuba mwibohero rikuru rya Mpimba, aho hari abagwanyi ba Tabara bari barafashwe mu mwaka w'ibihumbi 2021 babiri bahejeje gusohorwa mu Mpimba. Ese baba babajanye he? Isoko ryacu riti ni mu batabarize. Muri mukakaro umwaka w'ibihumbi 2021 u Rwanda rwarashikirije Uburundi abagwanyi 19 bo muharire Tabara kuva bazanywe mu Burundi. Abo bagwanyi baramaze igihe mu busho bw'iperereza, mu nyuma bajanwa mu Mpimba, baherutse gucirwa urubanza rwo gupfungwa ubuzima bwabo bwose. Kuko ikinyamakuru Romanda arico cashize habona iyi nkuru ubwa mbere, bo bari batoje amakuru yabashikiye bavuga ko hari babiri muri abo banyororo basohowe no munsi mu Mpimba none batazwi iyo bajanywe. Ico kinyamakuru kikagira kiti Egide Nkurunziza ndetse na Saturne Minani bahamagawe kuri wa kane n'urongo y'ibohero rikuru rya Mpimba, aho bari basanzwe bapfungiwe baca baburiza umuduga ariko ntitwamenye iyo babajanye. Subwa mbere abanyororo basohorwa ibohero mu Mpimba hamwe bakanagirirwa nabi. Subwa mbere baba mu Mpimba umunyororo agasohorwa akamara iminsi yatazwi iyo yajanywe, kenshi bahabwa abakozi b'iperereza rikabamarana iminsi, hari naho bagirirwa nabi bakagaruka mu Mpimba baraborejwe igufa. Hari n'abandi kandi bishika basohowe gutyo nyene ntibigere basubira kuboneka. Akarorero akaba ari Juvendo w'Imana, nawe yabayeho umukozi w'iperereza yari yariyemereye ko yisha ababikira mu Kamenge. Uyu yarasohowe nk'uko mu Mpimba muri Nyakanga umwaka w'ibihumbi 2017 ahabwa abakozi b'iperereza, none kugeza ubu ntarasubira kuboneka. Amasoko yacu kuri iyi dosiye ya Juvendo w'Imana avuga ko yaciye yicwa ico gihe. Hari Jean Bosco n'ibitegeka batazira Bojigenya yasohowe mu Mpimba asubizwa mu iperereza muri Kigarama mu mwaka w'ibihumbi 2021, kuva ubwo nawe ntazwi irengero. Uwo nawe yari yagirizwa ko yakorana n'iperereza rya gisirikare mu inyuruzwa rya Jean Marie Vianney Badugumba. Umunyororo mu Mpimba bamwe bakavuga ko n'ubundi bari mu minwe ya parike, ngo bitumvikana ingene asubizwa ku mu OPG muri documentation. Umushikiranganje w'ubutungane Domine Banyankimbona ngarakwiye gusigura bino bintu bikorerwa abanyororo. Gicoshikira Egide Nkurunziza na Saturne Minani ngo cobazwa Colonel Serge Nibigira batazira Gikona arongoye ibohero rikuru rya Mpimba. Ibintu bikaba vyifashe gutya mu gihe mu minsi iheze Tabara uyu muhari ukorera mu gihugu ca Republika Iharanira Rusange ya Kongo ari wo wemanze igitero wari wakoze mw'ijoro ryo kwigenekerezo ya 2025 iburinga. Babicishije ku rubuga rwabo rwa Twitter, bakaba aribo bavuze ko bakoze ibitero bibiri mw'ijoro ry'igenekerezo ya 2025 ukwezi kwa kabiri umwaka w'ibihumbi 2024. Tabara ikavuga ko yari yateye ikirindiro c'abasirikare kiri ku ruzi Impanda be n'ikirindiro c'abasirikare kiri aho bita kwa Ndomboro. Ivyo birindiro vyose bikaba biri iburinga muri komine Gihanga mu ntara ya Bubanza. Muri ico gitero Tabara yakoze yemanze ko yisha abasirikari batandatu, ko yasambuye ingoro y'umugambwe CNDD-FDD kandi ko yafashe ibigwanisho n'ibikoresho vya gisirikare. Ku rubuga rwayo rwa X Tabara kandi kabaririkaye n'amasanamu y'ibigwanisho yafashe
be n'ingoro ya CNDD-FDD yasambuwe. Ico gihe Red Tabara ikaba yaravuze ko igiye kongereza ibitero kugeza ihagaritse iterabwoba CNDD-FDD ikorera abarundi. Ikavuga kandi ko ibitero bizobandanya gushika leta yemeye ibiganiro bidakumira bizoshikana Uburundi ku mahoro arama. Kuri ico gitero leta y'u Burundi nayo mu itangazo ryayo yemeje ko ico gitero cyakozwe n'Red Tabara, ndetse yemeza ko abantu 9 bahasize ubuzima barimwo umusirikare umwe yari agiye gutabara. Leta kandi yavuze ko hakomeretse abantu 5, ko haturiye imodoka 2 n'ipikipiki be n'ingoro ya CNDD-FDD yasambuwe nk'uko n'ubundi vyakozwe. Ubuheruka leta y'u Burundi ikaba yaragumye yagiriza igihugu c'u Rwanda gufasha uyu muhari Red Tabara ubarizwa mu gihugu ca Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, gusa n'ubundi utera ubutegetsi bw'igihugu c'u Burundi, wo uvuga ko ushaka ibiganiro n'umugambwe CNDD-FDD. Bamwe bahise bafata ibi bibaye kuri aba banyororo 2 bari bapfungiwe mu ibohero rikuru rya Mpimba, n'ubundi babihuza n'iki gitero cakozwe n'uyu muhari. Bamwe bakaba bavuga ko n'ubundi nubwo bajanywe n'iperereza boba bagiye kuborezwa igufa bagakubitwa ku rugero ruhambaye gushika bavuze ibindi bitero uyu muhari wari wapanze imbere yuko bo bafatwa bagatangwa imbere yuko igihugu c'u Rwanda kibashikiriza igihugu c'u Burundi. Ni mu gihe kandi n'ubuserukizi bw'u Burundi mu Burundi bw'ibindi bihugu bitandukanye nabwo buri mu batera ivyatsi igitero giherutse kuba kigahitana ubuzima bw'abantu 9 cakorewe iburinga mu ntara ya Bubanza. Ibi tukabisanga mu matangazo bwasohoreye kwigenekerezo ya 27 ku kwezi ku rubuga X. Ubu akaba ari ubuserukizi bw'ishiramwe ry'umwe bwa Buraya mu Burundi nabwo bwihanganishije imiryango yabuze ababo maze bukipfuriza Uburundi amahoro. Naho kandi ubuserukizi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabwo hambavu yo kwihanganisha imiryango yabuze buhamagarira abafitaniye ibibazo na leta y'u Burundi kubitorera umuti biciye mu nzira z'ibiganiro, bakihoza inzira yo gukoresha igimba kuko ataho ibishikano ndetse ubugizi bwa nabi. Kubw'ubwo buserukizi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, intara za Bubanza na Cibitoke ngo ziri mu bibanza birangwamwo umutekano muke kuko bikunze kwigaragazamwo ubugizi bwa nabi hakoreshejwe inkoho zicira umuriro. Ibindi bibanza ubwo buserukizi butunga agatoke ko umutekano wawo utizewe na hahoze isoko nkuru ya Bujumbura hamwe no mu ishamba cimeza rya Kibira. Ubwo buserukizi bukamenyesha ko n'ivyo bibanza hakunze kwibonekeza ubugizi bwa nabi. Tubibutse ko ico gitero cabaye mu ijoro ryo kuwa Mungu uheze cemanzwe n'umugwi Red Tabara usanzwe utavuga rumwe na leta y'u Burundi. Ico gitero kandi kikaba carabaye nyuma y'ikindi uwo mugwi nyene waheruka mu Gatumba kigahitana ubuzima bw'abantu barenga 200. Hari haheze amezi 2 badasubiriye gutera, none babikoze ku munsi wa Mungu nk'uko banahise bavyemanga ku rubuga rwabo rwa X. Mu yandi makuru kandi reka tubabwire ivyoba vyabaye aho kuri ubu hari ibiko biravugwa ko umwe mu bari barongoye imbonerakure mu ntara muri komine nshasha ya Musongati kuri ubu apfunzwe. Uyu akaba ari Bernard Nibizi, akaba apfungiwe mu gasho k'igipolisi mu Rutana mu bumanuko bushira ubuseruko bw'igihugu. Kuva ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere yarongezweyo ubwo nyene nyuma yo guhagarikwa. Uyu arongoye umuhari w'urwaruka rwa CNDD-FDD muri komine nshasha ya Musongati akaba yagirizwa kuba yaragize uruhara mu iyicwa ry'umuyabaga Josue Iraganje kwigenekerezo ya 20 Kigarama uheze. Bamwe bati ubutungane ntaho muzobucikira, amaraso arahuma. Bernard Nibizi yahagaritswe mu ijoro ry'uwa mbere igenekerezo ya 26 Ruhuhuma n'urongoye igipolisi mu ntara ya Rutana Bondo Charles Nzimpora. Igihe yahagarikwa uwo mugabo yari mu kirabo ku mugwa mukuru wa Giharo mu ntara ya Rutana. Uwo mugabo ngo yaba mu Kinyegero hari haheze iminsi yagirizwa kwica abantu benshi harimo umuyabaga Josue Iraganje. Uyu muyabaga kabarishwe kwigenekerezo ya 20 Kigarama umwaka w'ibihumbi 2023. Indongozi z'umugambwe uri ku butegetsi mu ntara ya Rutana no mu ntara nshasha ya Burunga boba baragerageje gukora ibishoboka byose kugira ngo bakingire Nibizi
gusa ku bw'amasoko yegereye iyo dosiye izo ndongozi zari zarondeye umuryango usigwa na Josué Iraganje kugira ngo babumvikanishe. Icaro c'umushikirizamanza wa sentare y'iyungururizo ya Makamba nawe nyene ngo yararondewe. Umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika niwe yategetse ko Bernard Nibizi ahagarikwa. Umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika n'izindi ndongozi bakabona ko atawoshira imbere ibiganiro ku caha nk'ico bivugwa n'amasoko yacu. Mu Kinyegero kuva muri Kigarama guheze iyo ndongozi y'imbonerakure muri komine Shasha ya Musongati yasubiriye kuja habona ku wa kane w'indwi iheze. Kubwabibonye komiseri arongoye ivy'imfatakibanza igipolisi muri komine Giharo yaratinye kumuhagarika nubwo yari afise imitahe ibiri, uw'umushikirizamanza kizigenza wa Repubulika ndetse n'uw'umushikirizamanza mu ntara ya Rutana. We akaba yarasiguye ko atagomba ko yokwicwa nk'uwo yasubiriye. Abanyagihugu bo muri komine Giharo bagiriza Bernard Nibizi kugira uruhara mu bwicanyi bwinshi, akaba atigeze ahanwa, akaba ariko bagaragaza umubabaro bagasaba ubutungane bw'u Burundi kudahengama muri urwo rubanza ngo bace urwangondangonde. Ngayo rero amakuru aragezwe ko muri kano kanya ufyonde subscribe canke sabone niba utari wafite ko kugira ngo tuzucikanwa nayo dushikiriza, usangiza no makuru bagenzi bawe kandi aho baherereye hose kugira ngo batoja bacikanwa niba biriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi, hanze y'imbizi y'igihugu c'u Burundi ndetse no mu makungu ya kure. No Muhuza TV, Imana iba hezagire.